Cwestiwn 4a. 75 kilogram yw mas plymio'r awyr. Cyfrifwch bwysau'r plymio'r awyr. Nawr y pwysau ydy mg. Just cofiwch hwnna. Iawn? Wneud hwnna, cyfrifwyd hwnna yn aml iawn. Iawn, so just cofiwch pwysau ydy mg. Iawn? M ydych mas chi mewn kilograms. G ydy pa mor gryf ydy'r maes disgyrchiant. Iawn? Rhan fwy yn mynd i aros o gwmpas y ddaear, felly G yn 10 newton per kilogram. Ond, chi'n mynd i'r gofod, os chi'n mynd i'r lleuad, os chi'n mynd i'r blaned arall, mae G yn gallu newid. Felly dyna pam bod eich pwysau yn gallu newid, right? Bod chi'n mynd i'r gofod a'r lleuad. Ond dydych mas chi, right, ddim yn mynd i newid. Mae'n aros yn gyson. Iawn? Reit. Nawr, so da ni jyst yn rhoi y rhifau i fewn, 75. Llynas o 10. Mae'n gwneud 750. Uwch. Cyflymiad ydy'r grym cyd-effaith rhannu fo mas. Nawr i ddallt hwn, mae'n syniad da gwneud rhyw 10 gram sydyn iawn. Right? Felly, da ni'n gwybod ar y plymio'r aer bod pwyso 750 newton. Dyna di'r grym disgyrchiant. Enw arall ar pwysau, grym disgyrchiant. So mae 750 newton yn tynnu lawr arno fo, oddi wrth y ddaear. Ond, oherwydd bod o'n symud ac yn disgyn, mae yna 300 newton o wrthiant aer yn gweithredu ar ei fyny arno fo. Iawn? Felly, y grym cyd-effaith, a chi wedi wneud hwn o'r blaen, iawn, ydy hwnna mwyaf tynnu lle. Iawn? 750 tynnu 300. Felly, cyflymiad. Fyddwn ni'n trafod hwn fwy yn y rhan nesaf cwestiwn. Ydy y sum, y cyfanswm, so 750 tynnu 300. Grym cyd-effaith, effaith y grymoedd. Right? Os ydych chi'n gydau rhywun yn gwthio'r un cyfeiriad, ydych chi'n adio nhw. Mae hyn yn cyfeiriad i'r groes i'w gilydd, felly da ni'n tynnu. Ydych chi'n rhoi y rhifau yna i fewn, a ydych chi'n cael 6. Chi'n cael 450 rhannu o 75 yn gwneud 6 metr yr eiliad sgwâr. A wedi trafod hwn yn llawnach yn y rhan nesaf cwestiwn. Dyna diwedd 4a.